Артур, чохь вуй? Марша вола. Марша вола, тӀе ваха, Артур, хьан наьна чохь вуй аьлла, се бала воцу. ХӀа, сайн пуди тахана. Единственный выходной дара. Цундела хала хьуна хьан выходной ду. Артур, керста цхьа цхьа мер дӀасаьккхи. Соьга гӀор дац, ницкъ бац, ницкъ бала, хьийза вийр вац. ХӀокху дац цхьа цхьа дӀасаьккхи. Цхьа проблема яц, шай, цхьа вон, цхьа вон. Со хьоьжуш а ду, дикка туха, Артур, хьоьга мила вайтар яц? Хьалийла ма дохкум ду. ДӀаделика выходной. Ваша, хӀун дан дезаш дара цигахь? Артур, дон, эчка шаьц, ас де йогӀур яцара, дон. Соьга гӀор дац, де яха, дон. Ара чу вуьйр цунах тасо со, чуьра ара вуьйр цунах тасо со, дон. Ду чӀогӀа царах тӀесвер, дон. ЛатӀа маккхал уже. Ас твоя каш, чӀогӀа доккха накъостал дона. Жим гӀор далар хьо дан. Ваьлла со, ваша. Артур, хьо муха ваьлла, дон? Хьажа, хӀара проход полный закрыт. ХӀара хӀума суна, но, цо жим гӀор далар, со хьийза ма вацара, Артур, хӀара хӀума чӀогӀа яхьеш. Артур, ма дикка туха. Цхьа проблема. Шаьш гӀуллакх, дон, хьо мила вайтар яц, хӀуна, тхо ма ярон, дон. Школа гӀо доьшур, цхьа зайла бан ма барто, и айс еза. Артур, Зулейхан тӀе муха хетал, собар дела. Всё, дӀа чу воьду со, ваша. ХӀо, Артур, хьо чу ма воьду, хӀинца бен долуш ма дац, дон. Хьо метта даккха дезаш пхи метр ву, Артур, дон. Соьга энергия яц даккха, Артур, ас ца даккха. А жимал энергия лара, ас айс тоххара болх бина хир бара. Вообще энергия яц соьга, Артур, хета. Энергия боя, ваша. Собар де цхьа минута. ХӀа, хӀара мала, ваша? ХӀара хӀу ю? Энергия еш вацаро, энергетик юх. Хьо хӀун деш лаьш ву? Хьаэца! Хьадаккха ор! Аккх! Цилил! Де яккха! Хьалайба! Хьаэца! Вайил! Чуйил! Хьалаккха! Ваяккха! Яги! ДӀакъосса! Чо яккха! Де яккха! Ара яккха! Чо яккха! Ма ву ма летес цунна кокс. Энергия Кокс. Спрашивайте в магазинах.